kabalo ka nga na kay Ima. Hoy, crush! Nahalap ko sigig tanaw sa imo! Uy, crush! Dagko kay bato! Murag ugma nimo! Uy, crush! Nabuang ko! Nabuang ko sige na sa imo! Hoy, Crush! Layo kay naka sa Amerika. Pero dool ra ka para sa kuha. Agay, crush! Napuling ko! Falling in love with you! Hoy, crush! Hoy, crush! Nadagma ko, nibangon ko para sa imo! Anong kailangan kong gawin? Hoy, crush! Nadamag ko! Balag nadamag ko basta nakagakos na ko nimo! Anong kailangan kong gawin? Hoy, crush! Balag di kay ko kumartin! Basta ko kumartin ko sa imo! Hoy, crush! Nagpaulan ko! Nagpaulan ko sa sig pangita sa imo! Hoy, Crush! Nisaka ko! Nataga ko, pero nasangit ko nimo. Hoy, crush! Natagak ko dito! Ay, joke! Natagak na ko nimo! Hoy, crush! Hoy, crush! Murag karton lami kisunugon! Anong kailangan kong gawin? Hoy, crush! Wala kay pangilo! Naibalan suri diriyo! Hoy, crush! Ay, sig pagwapa! Ay, kabalo naman di ko nga sig kag pagwapa! Kay mura man di kag baboy nga gisugba! Hoy, crush! Mura kag si Miss Tilapia! Igsuon ni Mangkarpa! Hoy, Crush! Laagan kay ka! Gusto ka sampalon ta ka? Hoy, crush! Mura kag sihok! Nikat-kat kag bundok! Gisniper ta ka! Tang-tangi mong buhok! Kimi no 虜になってしまえばきっとこの